Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, ɣer tedwilt i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, mkul ass akken nwulef, ɣef 6 n tmeddit, ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen d-iḍerrun dagini di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Lezzayer, akken ad d-nawi diɣenni ɣef la JSK, leqdic n la JSK, ar wanda yewweḍ, ma tebɣam ad d-tikkim, ad d-tikkim s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagini akken ad d-tɛeddim u ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen d-iḍerrun. Ihi, akkagi, akken teẓram, iḍelli nebda nettawi-d ɣef kra n tlufa icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, u nesla di Crif Mellal i wayen d-yenna di la chaîne Berbère Télévision, ma teslam-as, aṭas n wawal i d-yewwi, yewwi-d ɣef lɛalaqat-ines gar-as d la FAF, Zetchi d wayen nniḍen. Ayen i d-yerran lwelha i mahat i tikkelt tamezwarut, d lɛalaqa-ines gar-as netta akk d Franck Dumas. Franck Dumas, asleɣmay n la JSK, anda i d-iban akkenni belli yella kra lxilaf gar-asen, u Crif Mellal yenna-d i tiririt-ines i wayen i f-yettwasteqsa, ladɣa ma ad iruḥ Franck Dumas amek, yenna-yas ma yebɣa ad iruḥ, ilaq ad d-iqqim, ad nehder, d wayen i t-id-yenna. Donc, ma tebɣam ad d-nawi ɣef wayakini, Franck Dumas yezmer lḥal ad iruḥ, ma yella ur msefhamen ara, yenna-d Crif Mellal, yenna-d belli ma ilaq ad iruḥ, ad d-yeqqim, ad nehder ɣef wayen i msefhamen yakan, wa ad iruḥ, ma yebɣa ad iruḥ, ad d-awin asleɣmay nniḍen, llan les entraîneurs nniḍen i izemren ad t-iremplasin. U dinna diɣenni d tagnit anda i d-iban Musa Saïb Arrif ar tama n Crif Mellal akk d win i d-isɛeddayen nnuba-yakini, Lunis Temzi. Iban-d akkenni myaqraben mliḥ di tiktiwin-nsen d wamek i ttwalin. D ayen i ɣ-yessawḍen, nenna-yas, imahat, imahat ma iruḥ Franck Dumas, yezmer lḥal ad yuɣal Musa Saïb, ad yuɣal d netta i d asleɣmay n la JSK. U iban-d akkenni lhedra i d-wwin belli Musa Saïb yettwaɛreḍ-d acḥal d abrid bac ad d-iruḥ, yenna-yas ula d nekki la JSK ttawiɣ-tt f uqerruy-iw, lmeɛna-s myaqraben mliḥ. Dans le cas, donc, ma iruḥ Franck Dumas, imahat Musa Saïb ad d-iqerreb, wakini c'est, akken qqaren, mačči d lexbar wakini, wakini d les observations, les analyses, akken qqaren, ad iɣer yiwen tamsalt amek tezmer ad tili. Ça ne veut pas dire belli tura msefhamen ɣef wayagi, mais c'est des pistes, akken qqaren, nekkni s les journalistes nxeddem les lectures ɣef wayen i d-qqaren yimḍebbren, ɣef wamek i ten-nettwali, amek i leḥḥun, d acu i d lmeɛna-s, lxilaf i d-yellan imahat gar Crif Mellal akked Franck Dumas, yewwi-d ɣef le championnat. Le championnat, akken neẓra nekkni, nḥedder dagini conférence de presse n Franck Dumas, yeqqar-d Franck Dumas acḥal d-iɛawed, yenna-yak nekkini aseggas-akini ur ttlaɛabeɣ ara le titre. Yenna-yak win ara k-yinin nekk ad leɛbeɣ le titre akini, mačči d nekkini. Tis snat, ɣef winnat ma yella, acḥal d abrid i d-yessemɛen belli yezmer lḥal, yezmer ad iruḥ. Yesmeɛn-d asmi llan kra ileɛɛaben ruḥen, yenna-yak, ruḥen, ad d-kecmen wiyiḍ, ad ruḥen, imi tura nekkini zemreɣ ad ruḥeɣ, yenna-t-id akkagi i la conférence de presse-ines, lmeɛna-s Franck Dumas yebna-tt, ma ad yexdem akken t-iwala d lɛali, ma ulac yezmer lḥal ad iruḥ. Ma d Crif Mellal, iḍelli di Berbère Télévision, yewwi-d awal ɣef le titre, yenna-yak nufa belli nekkni nesɛa les capacités, nezmer imahat ad nawi championnat, ayen ur t-nettelɛab ara, u d ayaki i d-qqaren aṭas les supporters n la JSK, qqaren-d ayakini, qqaren-ak ilaq ayen ur tleɛɛeb ara la JSK, le championnat ilaq ad t-tleɛɛeb. Ihi, d wakini, ma tebɣam ad d-tawim ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ. Sya kan, ad d-nuɣal ɣer temsalt nniḍen i t-id-yewwi Crif Mellal iḍelli, yewwi-d diɣenni ɣef temsalt i icudden ɣer la FAF, la FAF, dossier la FAF, anda yewwi-d dossier la FAF, yessken-it-id dinna s ttawil n télévision, donc Berbère Télévision, yewwi-t-id dinna, yessken-d les documents, yewwi-ten-id, u i tikkelt nniḍen, Crif Mellal yewwet-d, iẓẓed cci, u yenna-d belli amkan-agi yeṭṭef akkagi, ur t-yerbiḥ ara akken ilaq, meḥsub am ticki yebɣa ad d-yini, il est illégal, ur iɛedda ara d aselway n la FAF akken ilaq. Ihi, ula d wakini, ma tebɣam ad d-tawim fell-as, ad d-tinim ṛṛay-nwen fell-as, siwlet-d ar 07 72 13 88 88 88, 07 72 13 88 88. Donc, d wikini i d isallen ara d-nawi ɣef ayen yeɛnan la JSK, u mahat nezmer ad d-nernu diɣenni ass-akini, Crif Mellal yekcem-d di Fransa, yekcem-d ar Lezzayer, anda yemlal d ileɛɛaben n la JSK, yemlal yid-sen, u yehder ɣef temsalt, donc, tamezwarut, ileɛɛaben qqlen-d à l'entraînement, akka d-tettwalim i tteswira-yakini, donc, uɣalen-d ass-akini, mbeɛd imi xedmen la réunion d Crif Mellal i les vestiaires, donc, bdan les entraînements-nsen. Voilà, donc, les entraînements ttwaxedmen seddaw leɛnaya n Karouf akked Raḥu, akked diɣenni l'entraîneur des gardiens Ḥamnad, et le préparateur physique Rodolphe, ayakini yella-d, donc, di tṣebḥit, armi d 9:40 i ifuk uheggi-yakini, l'entraînement n wass-akini, i fi d-qqlen les joueurs n la JSK, mbeɛd 4 ayyam i yewwin n rraḥa. Ihi, d takini, mbeɛd yeffeɣ-d wawal belli, ihi, Crif Mellal akked le DG n la JSK mlalen-d d les joueurs, hedren yid-sen, wwin-d ladɣa ɣef, xedmen yiwet n temlilit n wazal n ssaɛa, akka d-yettbin dihna, c'est un communiqué d-yeffɣen la JSK. Umbeɛd stenyan un engagement, les joueurs, bac ur xeddmen ara les dérapages neɣ mauvais comportement ara icemten ṣṣura n le club. Voilà. Donc, d wikini i d isallen yeɛnan la JSK. Tura ma neqqel-d ar isallen nniḍen, isallen n tmurt, d akini di Tizi Wezzu, akka tettwalim ṣṣura n ubaraj n Taksebt, i yeččuren s waman am mi yenfel, imahat yenfel tura, lxir a Rebbi, ɣlin-d waman d lɛali, d lfal lɛali, bac ad tettwaxdem tfellaḥt, ad swen imdanen aman, akk wid i ɣur ttawḍen waman akini, lbaraj n Taksebt. Ihi, d wikini i d anat, daki Tizi Wezzu, teḍra-d ass-akini yiwet n tikli n les étudiants di tlemmast n temdint, anda i d-beggnen lɣiḍ-nsen, imi Ass-akini akka teẓram, yeqqel Mass Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ, yellan d netta d aselway n Sénat dagi i tmurt n Lezzayer, tura d netta ara yeṭṭfen l'intérim, la présidence de la République, ɣef teɣzi n 90 wussan. Ihi, les étudiants xedmen des marches di le campus n Ḥesnawa, armi wwin abrid tcemmaɛt berra, rrif neɣ la gare taqdimt n temdint n Tizi Uzzu, anda i d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef waya, nnan-ak ur neqbil ara Ben Ṣaleḥ ad yuɣal d aselway n tegduda. Voilà, donc, ayen nniḍen, bon, ma tebɣam, imɛad ad nuɣal ɣef teqsiṭ-akini, telha, d yiwet n tmeṭṭut, newwi-d fell-as iḍelli, tameṭṭut-akini temmut-as tfunast, llan wid yesɛan lxir deg wulawen-nsen, dduklen, sduklen, uɣen-as-id, akka tettwalim, tafunast akked mmi-s agenduz, wwin-as-t-id, voilà, rran-d lferḥ ar wul-is, ar wudem-is, ad d-nini kan ad yekter Rebbi i tmital-nsen, voilà. Donc, d wikini i d lexbarat n wass-akini, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, axaṭer ass-akini llant kra n leḥwayeǧ i ɣ-yeṭṭfen, balak ur nettɛeṭṭil ara, ma ur d-tessawlem ara rapidement, ur nettɛeṭṭil ara l'émission n wass-akini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nawi kra n wawal, ma ulac, ad wen-iniɣ ar azekka, ad d-nuɣal azekka s ttfaṣil ɣef wayen akk ara d-yeḍrun dakini, ama di Tizi Uzzu, ama di terbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK, akken teẓram, nettawi-d ɣef wayakini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, d wiki d lexbarat n wass-akini, ur nettɛeṭṭil ara imahat, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ n lmusiqa n YouTube, umbeɛd ma yella wi d-issawlen d lɛali, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi, attan d 6:13 dqayeq, akken teẓram tura l'émission tettuɣal-d mkul ass ɣef 6 n tmeddit, ma tebɣam ad d-tikim s ttawil n Viber 0772 13 88 88. Tanemmirt, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-rreɣ kan i Jeff Amaz Kabil, n Kab, akka d-iqem dakini, yenna-d: donnez-nous des infos fiables, car il y a beaucoup de fake news pour casser la JSK et la Kabylie. Merci. Ad s-iniɣ kan i Jeff, Ǧaɛfar, neɣ ur ẓriɣ ara d acu lmeɛna-s, ad d-yini. Ad s-iniɣ kan belli nekkni, les informations i d-ttawiɣ, toutes les informations, c'est des informations officielles i d-nettawi di ttawil n Facebook i d-itteffɣen di la page Facebook n la JSK. Donc, ulac deg-sent. D acu, llant kra n les informations, c'est des lectures. D acu lmeɛna-s les lectures? Les lectures, imi iḍelli nesla-yas i Crif Mellal, i tikkelt tamezwarut di Berbère Télévision, yewwi-d ɣef le titre de champion, u yewwi-d diɣenni belli Franck Dumas, ma yella yebɣa ad iruḥ, ur t-yettaṭṭaf ara, ad qqimen. Lmeɛna-s, déjà ma ibuki-tt-id, lmeɛna-s imahat yella déjà lxilaf, u neẓra belli yella mahat à 90% yella lxilaf ɣef la fin du championnat-agi, amek ara s-jirin, imi, amek i s-qqaren, Crif Mellal yenna-t-id iḍelli, yenna-yak: on joue le titre, on va jouer le titre, lweqt ideg Franck Dumas, akken neẓra uqbel, iqqar-d nekkini leɛbeɣ match par match pour faire progresser l'équipe. Donc, d wakini i icebba-yi-d Rebbi, ifi yella lxilaf, u diɣenni ffɣen-d kra isallen sya u sya i d-iqqaren belli balak d ayen yeɛnan la discipline, ayennat, la discipline icebba-yi-d Rebbi, ttafqen fell-as, ayakini xaṭi ur d-ittili ara lxilaf ɛla ḥsab-iw akken tettwaliɣ nekkini, la discipline akken tt-yeḥwaǧ Crif Mellal, i tt-yeḥwaǧ ula d Franck Dumas, donc mačči ɣef waya kif ara mxalafen, mi ara mxalafen imahat ɣef les matchs i d-iteddun. Crif Mellal yenna-yak nekkni nebɣa ad nelɛeb, ad nelɛeb ayennat le titre, imi yenna-yak nekkni, amek i s-qqaren, le niveau-nneɣ nufa-t am niveau les équipes nniḍen. Donc, acuɣef ur nleɛɛeb ara ɣef le titre, imi nezmer imahat ad t-nawi, mazal-d cinq matchs, u tezmer JSK les cinq matchs akini, c'est à son avantage, ḥaqiqa, tezmer ad terbeḥ, ad tawi le titre ma yella leɛben mliḥ ileɛɛaben-is. D wakini ihi i f-id-newwi ass-akini, donc les informations officielles. Ma d ayen yeɛnan isallen nniḍen sya u sya i d-newwi, akka am timlilit i d-yellan gar imḍebbren n la JSK ɣef uqerruy-nsen Crif Mellal akk d ileɛɛaben, ayakini yella-d deg unnar umenzu n novembre. Ass-akini, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di ttawil n taywant n la JSK, donc c'est une information officielle. Azul, aql-aken. Donc, ihi, akkagi, dossier wis sin i fi d-nehḍer ass-akini, nehḍer-d ɣef temsalt neɣ lxilaf i d-yellan gar Crif Mellal neɣ la JSK akk d la FAF, aselway-is Zetchi. Donc, iḍelli yeffeɣ-d dossier, sɛeddan-d dossier-akini, d acu i fi imahat la FAF ilaq ad tɛiwed lvuṭ, ad tɛiwed ad txeyyer aselway ajdid, imi axeyyer iɛeddan tufranin neɣ les élections n Zetchi, aṭas leḥwayeǧ ur lḥant ara akk f udem n lqanun, n lqanun n la FIFA, lqanun n la FAF, imi Zetchi am tacekka-nni imposin-t d aqerruy, d aselway n la FAF, d imḍebbren berra la FAF i t-imposin. Donc, ayakini, ihi, i fi d-newwi ass-akini, nenna-yas ma tebɣam ad d-thedrem, meɛna akka ttwaliɣ ass-akini akken teɛyam i ɛyiɣ, lḥaqiqa, bɣiɣ kan ad nkemmel tadwilt-akini, ma ad tt-nessiweḍ ar nnefṣ n ssaɛa, wa nemfaraq arma d azekka, neɣ ass n azekka ad d-nuɣal. Mazal lxir ar zdat, mazal leqdicat ar zdat, i fi ara d-nawi awal, i fi tzemrem ad d-tawim awal, ad d-nettuɣal s tedwilt-akini akken nwulef, akken teswulfem. Donc, il est dans l'intérêt du public, la JSK, nekkni aql-aɣ dakini, ad tt-id-nxeddem tedwilt-akini. Ihi, icba-yi-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, wen-ini ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.